Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a mercy. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita iti biag. Barang makaipaay iti liwliwak. May sa asoldado ti asawak. Ket may papan kada kami ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Mercy. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Adayo ijay pa kay distinuam lakay. Agresign ka nga minan. Sana mabalin. Napatagin kanyak na ito at trabaho. Ngamda kami mat a pamilyam ti isak sakripisyom. Kanayon na kami a panawan. Sana bale. Agsubli ak tumatlaeng. Nasyakla ko mati masurot. Agikat ka ni ti trabahom. Agbiro ka ni ti sabali. Kas itinakunak. Bakit? Sana mabalin. Insa patak a pagsirbyak. Kan protektarak ti pagilyan tayo. Ala, di ka nagliday pa'y. Diyak kayat amalmalday ka apanawak. Diyak mailamang ti kinaliday ko lakay. Malaksid amalmaldayak. Nalaos pa'y ti panagdandanak ko. Di ka nga minagdandanag, Saan amaliklikan day ta? Nang runakit ado ti mangmangag ko ama paspasamak arangat. Itinagbangitan dagiti soldado kan dagiti rebelde ijay papanam a lugar. Di na kami baybayan tinamarswa. Bakit? Iso amay pasigurado kan ka. Ngawan ti da ka sa mapasamak kada kami ijay. Lakay. Ala, di ka nagsangit pa eh. Ibata mong tiimak. Agrubuhat akon. Agananad ka. Namnamaag ti panagsubling. Kasto'y gayam tirik na. No soldado ti asawa, nanang. Tatang. Kanayon ka madandanakan. Gaputa kanayon ka nga agpampanunot. No anyan ti mapaspasamakan ko na ijay ayan na. Anak ko, agkalma ka kumalaeng. Awan ti dakes ang mapasamak iti asawam. Diyak maliklikan ti agdanag, tatang. Diyak pa yan makaturturog iti nasimbang. Gaputa isulatan ti kanayo na pampanunutak. Normal laang dayta, anak ko. Ngam di mo unay labsan ti agpanunot. Agtalag ka iti namarswa. Husto, ti kinuna ti inam, anak ko. Kirad tinakam ti kasapulan. Agpanunot ka ngamin iti positibo. Panunutam, anabayagan iti serbisyo ti asawam. Katawan mo ti dakas anapasamak kan kuana. Ngam di tay maliklikan ti paggad, tatang. Kan di tay mapadaanan ti isasangbay na. Ay na anak ko, parparigatom laang ti bagim. Ibagak manan kan ka. Di ka agpanunot iti negatibo. Agyaman naglakay. Imawag ka matlaangan. Pasensya ka kuman bagat. No jak imawawag man ibot si Mang Petak ditoy. Agbarikat niya man ti signal ditoy ayan me. Ay, agyaman nak. Kunaklakit din no adda saan anasaya at anapasamakan ka. Sika talaga bagat. Di ka nga minunag dandanag Nasayate ka sa saad ko dito Diyak nga rod maliklikan tag panunot. Kaano ka ngamin nga agawid? Diyak kaya mo. Depende ti sitwasyon Awan ka di ti manarimaan arangat dita? Awan? Iso ati nagpakadanagan. Agyaman no kastala kay. Basta agan-anad ka akanayon dita. Well, bakit? Ureda kayo mat dita.
Wan, lakay. Kandi mo liplipatan ti agkid daw iti panarabay ti na Marswa. Ta iso ti mangbantay kada kayo dita. Nanang, tatang, nangagyo ka ditim padamag da iti radyo? Nga niya, anak ko. Madama ka no ti inkwentro dagiti rebelde kan soldado ijay ayanda ben. Madanaga na, tatang. Agkalma ka kuma anak ko. Aduda ben ijay ay anda. Kabaulan da day jay. Unmat nga main, anak ko. Nakarkaro la dumagsan tirik na, no agdandanag ka. Tatang, nanang, tsaka munuan niya ti panunutag. Agkararag kalatahan, anak ko. Dawatan iti na Marswa, asaan abaybay anti asawa. Kastamat, dagiti kakadwana. Ay na, di ka makataltal na anak ko. Anya ka diti mapaspasamakan ka. Diyak ngamin makontak ti asawa, nanang. Kat no kinunamot ang madama ti inkwentro da ka dagiti rebelde. Iso asaan mo ang makontak anak ko. Ngam idi pala na minsan alawas day jay, nanang. Ang mga noon danda ka sa napasama kadakwada. Makumikom laang siguro. Kan kinunanamot ang narigat ti signal iti ayanda. Sapay ko mga rod takas na ngagpaiso, nanang. Alakit din. Ingkasi kaswonan jay anak mo. Day tamanan cellphone mo ti dumdumugam. Agkit-kita ka manan itinyos apag dandanagam. Saan, tatang? Replayak dagiti nagorder ka dagiti lakok? Nasaya at ano kasta, anak ko. Tapno saan ati asawam, ti kanayon latan apang panunutam. Ngam saan lata mapukaw iti isip ko ti asawak, tatang. Idaw-dawat ko latan. Asapay ko matan na talgad ijay ayan na. Wanmat nga main, anak ko. Adda ka asi ti Diyos. Di na itulok ang maisagmak ti asawam. Tatang. Ala, anak ko. Ituloy mo ti aglako. Isupay apag sa pula. Ay, nalakay! Si Mang Patkan! Kailiw ka una yan. Nalaos mo ti iliw ko kada kayo. Bakit? Ay na, agyaman ak unay. Gaputan nagawit kan lakay. Ay na, manungal daw ajak makaid na. Si kalatan tilinaon to'y panunot ko. Sika talaga, bakit? Inbagag matidikan ka, adi na kunay pagkadanagan. Awan ti dakas na napasamag kanyak. Tila man siguron pampanunutam dita. Ay, di nak mapabasol lakay. Amumatan ana pagganti trabaho. Wen, amok na ita. Ngam masapo lang nakasagana ka akanayon. Tanood da kami akanayon amang sangsango iti paggad. Arignan ana ikali ti kagudwa bagimi. Anya? Isumat, saan aya? Bakit? Ay na, di ka man agsao iti kasta lakay. Ad-ad na amadanagan nak iti daitang ibagbagam. Mala, umunag taman pa'y. Agtong-tong-tong tamatlatan dito'y ayan tirig daw. Agpakadaak, bakit? Dalpasan ti bakasyon ko. Agsubli ako ni destino. Apay ka di. Agsangsangit ka manen. Jak malapdan ti bagik ngagsangit lakay. Di ka kuman umadayo. Ano santan ti agtrabaho iti garden? Sana kas karina nga gikata kiti trabaho. Narigat mo't ano maawulak. Lakay. Ana, hustom day pa nagsangsangit mo. Pangaasim ko ma. Uray di ka nagsubsubli itay. Agtalinaod ka dito. Agsubliag. Bakit? Kasi ti kanayon ko may bagagan ka. Responsibilidad konti bang protektar iti pagilyan tayo. Kaya dagiti tattao nga agsagsagrap iti kinaulpit. Dagiti pada tayo at tao. Ngam sabali tirik na kita. Nadagsan ti barukong ko amang palubos kan kang umadayo. Saan akas na idea na lukay? Wala. Di ka nagsangit pa eh. Tapno na saya at ti panagrubat ko. Kat dahito ti kanayan mo at ang daanan. Ipatpatig kayo una iti anak ta.
Ben. Urean niya ti mapaspasamak, Mercy. Di kay tumalipatan. Ure madala ti ragat. Da kayo lagta ti adda iti panunod ko. Ket da kayo iti anak ta ti mangmangtedpig sa kanyak. Di ka pumanpanaw. Awan kadwami king nanang. Divine, anak. Pumanawak. Tapara kada kayo dahi nga raramidag. Agsingsingpad ka, Wan. Wan, tatang. Alang rod. Panawan kayon. Agur-ura yan, dagiti kakatuak. Nanang, kailiw ko ni tatang. Sana bali. Agsublin tumot lang ni tatang mo, anak ko. Mabayag tumanan, nanang. Kasla idi. Kayat kunti agpaubaken ko, ana. Agpaubakan to, no makaawid. Miss kun ni tatang. Kayat kun ama kita. Kayat kun ama kasarita. Ala, di ka nga rot agsangit. Saan ka di nga imbaga na idikan ka nga agsubli? Kayat kun ama kasarita, nanang. Ala nga rod, anak ko. Awagan ta ni tatang mo, tapno kasarita mo. Apay nga eh. Jakmat makontak ti asawa. Ay, unattended man yun. Kasla mariribukan ka manan, anak ko. Apay ka di. Jak nga rod maawagan ti asawak, nanang. Agsangsangit pa yun ti anak Miga po iti iliw na. Ay kat padasa manan nga awagan Awan lang ta, nanang. Unattended. Ada siguro aramidan na. Wano saan, talaga nakapso ti signal iti ayanda. Ay, daytoy ti jak kayat, nanang. Saan mi ang makontak ti asawak? Madanagan akmanen. Ay na, di ka ngamin agpanunot iti kasta anak ko. Ingka kat aywanan ng di anak mo, kat ibagam, adi mo pa'y maawagan ti asawam. Nanang, apay nga taakas jay tiriknak. Idi nagsublimanan ni Ben iti destino na. Nagdagsan tiriknak. Kasladyak palubusan. Ay na, di mo ngamin ikan iti sabali aka ipapananday ta anak ko. Gapwanan laeng day ta ti panagdandanag mo. Sapay ko mga rutakas tangag paiso, nanang. Ngamin, sabali at talaga tiriknak, idi. Tatang, apay nga ta. Manon nga aldaw tinapalabas. Jaklak ta makontak ti asawak. Madanagan nagtatang. Ay, uray siya nga raw, anak ko. Kan ada nabasak iti newspaper. Madama ka no tirangat iti ayanda. Ada manen ranget ijay? Uwan nga raw, anak ko. Ngamjak mo, no anya ti makagapaw. Kan no asino dagiti agrarangat. Diyos ko, anya ka din day ta mapaspasamak. Kanayon meten nga ijay ti ayan dagiti agrarangat. Uwan nga raw, anak ko. Aglalaok ti sumsum ka ni ti panunot ko, tatang. Ay, jak makaid na. Akang makalaeng, anak ko. Ikararag mo. Asapay ko ma, taagsardungan tirangat. Tapno awan ti maisagma. Nanang, tatang, di na ko mapampanawan dito eh. Pangasiyo. Ay na, anya ka di ti mapaspasamak kan ka anak ko. Agawid kami mutan kan itatang mo. Mapan kami pa iji barangay hall, tada mapan mi alaan ijay. Jak namin mailadawan tiriknak, nanang. Alo si Isa na kadyak ka mo. Anya. Kanitay parbangon. Kilaat na kariing ni Divine. Agsangsangit. Kasla mabutbut ang umararakop kanyak. Kalpasan na, sapsapulin na ti ama na. Ang mga nunatagtagainap namot ni tatang na. Diyak ka mo, nanang. Takalpasan day jay, nakaturog matlaan. Agkalma ka kumalaeng, anak ko. Tanay,
Agtudtudun dagitiling at mo. Anya day, Jay! Natinagmot dagiti plato ana isalansan ijay nakaikargaan da anak ko. Awan nga agpaysaw. Katawan mo tinanggargaraw. Nanang, tatang, talaga sa balin tirik na. Agtib-tib bayo ti barukong ko. Mercy, anak ko. Ti cellphone ko. Adaw mo awag. Mabit lang tasong bata. Hello? Hello, Mercy. Ni Max da ito eh. Kadwa ni Ben. Di ka kumamakmaklaan, hindi baga. Apay asikat ni mawag. Ayan ti asawa. Awanan ti asawa. Napaltugan. Hindi nagrarangit kami kadagiti rebelde. Saan? Saan apod na dayta? Ha? Saan? Mercy! Apay pinanawan na kami matan. Ingkarim asublyan na kami iti anak mo. Ngam apay abang kay mula ang tisimbang. Inanalasatan ti pan nakapaltog na, Mercy. Saan mi mata natulungan? Gaputa makirang-rangit kami kadagiti rebelde. No kumangamin din nagagnak iti. Nga oray saanin nga agsubli. Nga manyang ingaruan. Maawatak matkit diti asawa. Naisukat nga ron ti sinapataan na trabaho na. Makipagriknahak, Mercy. Nasakit matlahan kada kami kastoy na pasamak. May sama na nakaduhami tinapukaw. Ben, baraw. Nasapak asimina kada kami. Nasakit. Ngamawan ti mabalin mi. Sika kuman, timang bantay iti anak ken asawa, Ben. Manadingitan kami iti ipupusay mo. Ngamsadot ka na maisubli ti agis, anak ko. Maawata ko. No apay akas jay tirik nak iti naudi a panagawid na nanang. Tatang. Kan mawatak no apay nga inulit-ulit na nga inyab kas ti panang ipatag na ka na kami idi. Tagas tayo magayam ti mapasama. Ala, patib karam tinakam mo, anak ko. Di tayo ninamnama, ti kastoy apagtan. Ben, asawa. Palubusan kan. Tapno makainan ka. Narigat yang may sa. Ngam ikagumaak ti bumangon. Kanagtalinaad anatibkar para iti anak ta. Katsapay la kuma. Taban-bantayan na kami. Papanamaya anak ko, di ka umadadayo Di talaang arubayan ti pagayayamam. Napanak ija ayan ni tatang, nanang. Anya tinapan mo inalay ijay. Awan, nanang. Inururay ko ijay, ngamjak matan mauray. Kaano ka ding agsubli ni tatang, nanang? Anak, saanin nga agsubli ti amam. Gaputadan iji pagarian ni Apo Diyos. Diyos ko, tulungan na ko. Tapno malasatang amin apan nubok itibiyag. Ikanak itinaan-anay akirat ti paginakam. Anak, kabailam na ita.
Kan patsyak, maawatan tumatlaang ti anak mo ti amin, intun addan na anay anakam na. Wan nanang. Nagrikat imang lipat. Ngam ikagumaak ngaramitan. Panawan laeng ti makaibaga, no kaano a mapunas ti saem a marikriknak, nga intunda ti ipupusay ti asawak. Madagdagdagan met ti saem iti kaunggak, tunggal makitak ti anak mi, nga agtaktakder, iti tanhem ti amana. Daytoy man ti pakasaritaak, katagyaman ak itingkay panangidrama. Tuy pagayam mo, Mercy. Mercy pagayam ko, nagsaam tinapasamak iti asawam. Angam ala, bumangon ka, ket agbalin ka natibker para kada kayo nga agina. Tarabayam iti panagdakkel na ti anak mo, ket isurom iti nasayaat asursuro. Ta iso ti imbati ni Ben apakalaglagipam kenkwana. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Mercy, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.